Diabetes leiba blood sugar wangba meeoisingna chaba yaba uhei khara low glycemic index oiba hairasing chabigadabani aigi isada potassium gi range yamna wangaba 5 ki matakta oiragadi uhei sing hairasing chabigano normal oiraba potassium range makhada leiraba normal oina leiragadi hairasing chabiyo ahanbada sem chaba yai red apple green apple any apple chaba yai sem sing chabiba yai naspati pear sing chaba kemta kaide pungdon sing chaba yai hai chaba matamda mapum mama loina chathokpigano machet amani chabiyo duga champra gumba chaba yai jam jamun khoina adum yumda slaina phangjaba jam matamda adum haira sing chaba yai sisu punna mayam chasan gadaba nate ko piece hom mari dum chaba yai mosambi sisu chaba yai ma komla manba ma leibado si singse khoina nungti chaba yai ba chinja ngaktani adubu hai chaba matamda ngasi ma charo mathang ama charo nomoda punna hariba mayam se sasan bigadaba nate mathangda kanaba video mo puraga lakchage